И снова ярко, талантливо и невероятно эмоционально. Одиннадцатый по счету детский конкурс чтецов «Кобелек» в очередной раз раскрыл потенциал детей дошкольного возраста со всего Крыма. Кто-то уже не раз показал и проявил себя, а кто-то вышел впервые и сразу занял первое место. Но волнение охватывало всех участников. 55 детей со всего полуострова боролись за победу, читая стихи и прозу известных крымско-татарских авторов. Организаторы конкурса – общественная организация «Истикбаль» и студия «Карадинес Продакшн» совместно с банкетным залом «Фидан». Bugünki yarışqa baqqanda yüregim ğururnen, quvançnen toldı. Milletimizge öyle istidatlı, vetanperverli yaş nesil olğanda, mıtlaq kelecegimiz parlaq olacaq. Bu balalarnıñ közlerine baqıp, büyük ümütnen yaşaymız. Olar ana tilimizde o qadar tatlı, o qadar güzel laf eteler ve demek ki, bizim halqımıznıñ kelecegi bar. Bu balalar ana tilimizni serbest bile, ana tilimizde laf ete ve bunıñ içün ana-babalarğa çoqtan-çoq teşekkürler aytmağa isteymiz. Qaradeñiz Production studiyası içün bala proyektleri ayrı müim bir yerni almaqta, onıñ içün biz er vaqıt böyle bayramlar keçiremiz, yarışlar keçiremiz ve eminmiz, balalar yıl-yıldan daa da çoq olacaq ve bizim yarışımızda iştirak etecek. Fırsatnen faydalanıp, bizge qol tutqan Fidan banket salonına çoqtan-çoq teşekkürler bildiremiz. Köremiz, ana tilimiz coyula ve mına böyle meydançıqlar biz teşkil etemiz, balalarımız bizni quvandırsın ve elbette öz taraftan ana-babalar, ocalar qol tutıp bu yaraşlarnı keçirmege yardım eteler. Впечатлить жюри удалось всем участникам. Одни покорили артистизмом, другие глубиной и проникновенностью. И это несмотря на детский возраст. Кобелек проводится уже в одиннадцатый раз, и оценивать таланты детей было непросто, признаются жюри, но были и пожелания на будущее. Seviyesi yüksek, yıl-yıldan arta. Amma bilesiñ, bir teklifim bar ki, demek, bu yarışta Qırımımıznı er bir köşesinden kelsin. Çoqça bu merkezlerden degil de, başqa mekteplerden, başqa köylerden kelip iştirak etsinler. Ve bilesiñ, bugün Halqara balalar künü, er kes elinden kelgenini yapa. Bizim ise Qaradeñiz Production studiyasınıñ balalarğa bayram bu Kobelek yarışı. На конкурсе можно было читать любые произведения. Главное условие – раскрыть творческий потенциал и привлечь внимание к национальной культуре. В произведения известных авторов дети вложили особый смысл и свое понимание. Выбрать победителей было сложно, но все же пришлось. Так, в возрастной категории от 2 до 4 лет победил Саид Усеинов. Eñ kiçkene Said birinci yer qazandı ve men, kerçek aytsam, asılında beklemedim. Tek iştirak etmek içün keldik, çünki bu, elbette, balalar içün büyük bir isse qoşa, olar inkişaf ete, öz tilini bile, şiirlerni ezberleseler, ana tilini güzel seviyede bileler ve onıñ içün, işte, böyle maqsadnen mında keldik ve iştirak ettik, amma birinci yer qazanıp, elbette, quvandıq. В категории от четырех до пяти лет лучшим стал Азиз Кайданов. Dünyada bar biñ millet, 1001 türlü memleket. Er milletniñ bar tili, candan aziz öz tili. Alla qısmet etsin, öz Vatanımızda er bir bala, er bir ana-baba, aile tırışsın öz ana tilinde laf etmege. İnşallah, Qırımda tınçlıq-amanlıq olsun ve bizim Haytarma yañğırasın, yüregimizde er daim ana tilimiz olsun. Ну а в возрастной категории от 6 до 7 лет бесспорным победителем стал Аметхан Аджаметов. Ey, halqım, yat yerde azmı şey kördiñ, Qıynaldıñ, hor oldıñ. Biz balalarğa ana tilimizni aşlaymız, sevgi, Vatanğa, tilge aşlaymız. Çünki bala ana, ana tilinden, er şey qorantadan başlay. Balalar ana-babadan örnek alsalar, ögrenseler, kelecegimiz pek büyük olacaq. В категории самых маленьких участников в этом году принял участие и внук крымско-татарского поэта и переводчика Юнуса Кандыма Юнус Кандым. Küneş meni sıypalap, nurlar berip, ana dese quvana, küneşçigim menim. Конкурс «Кобелек» традиционно провели в формате большого детского праздника, и каждый участник, несмотря на победу и поражение, ушел с подарком и хорошим настроением, которое детям обеспечили организаторы мероприятия.